Moilan te ünmei June tarik 19 wangpeng 2026 teapu ngaolan üwangpa me, Kiphire me wangpeng 82 ngoipu peyong te, aoyin peyong tüopa mük operation-o yah shoyange yepu hipak meiyange man ngoipe police kahta ja inok te peiyangki sheyangki hüme nük uyangki sheyangki, hüme ihu shekonaha taowa toite iman jam me nükhayangki sheyangki, tüote tüo peyong ühu-a nükha shoyange toite taiyangki sheyangki, toi i yoi toishao linglak jingne, ünepa jam ünyu, tüo peyong hei tüo police kahta i noksa nok me i nyisha tüowante, tüo police pa hüke-a kange phunge ngampu toi lingyangki sheyangki, taowa hatli nyih lingyangki sheyangki, June tarik 17 nyih sheyange ünepa nyih hat nga nyih, tüo police kahta ninge suspend ne mengyangki shepu keseng tamnang. Sheyange Nagaland State for Women Commission lan-o yonge condemn ne mengpu ngenang tüopa case me, shinne wu te phei te hüke toimeng linglak she taipu, hatüo kahta te sajai yong meng phalak sheyangki, sheyange jam ünyu, hüke-a shinghei ngin phai apoi i küpnokpu, küpnok mepu yengailak jingne she, iman-e yong wongnange, tüo SP police üjengpa tüote noi hüke-a lai nyanyangki shepu hüke shingne tamnang. Hüme Nagaland Mothers Association lan-o Nagaland jing tüo governor tangto peiyange, tüo shekolan against me hüke-a phunge ngampu toi kange lingpu, sheyange toi langpu teman Naga kahtok me yonge ngaipu jingne she, tüo teman Nagaland governor to tüopa case me yonge action shu-a, khakshu-a yahlak jingne she, iman-e hüke-a, iman hüke-a nyanno phayangki sheyange ngaomo ngaoyangki shepu hüke shingne tamnang. Nyi shepupa me Directorate of School Education lan-e ipu-a, hat ja nyih taowa June tarik 21 ne menglak tüo nyih yoga she minpu nyih ne India me hüke-a she yahlak jingne she iwante, teman Nagaland me ngohpu mapu pumeinoklan hüyange khongtap lili-e tüote yonge yeshu she ipu jingne she complain ne mengpu jingne she, teman Naga sokalilan-e hannyoi nyih yejepe, hat ja nyih taowa June tarik 22 nyih ne menglak, June 22 ne, tüo nyih hüke-a manilak jingne tüo nyih hüke-a yoga she minpu nyih te she yahpu ne hüke-a yahlak she ipu hüke shingne tamnang. Lüm shepupa me National Health Authority lan-e ipu-a, teman Naga kahtok me Ayushman card shepu tak-e tinwante tawai nok te yah-a tailak lai ngohnang Aadhaar card kihpu. Tüo sheyongpu jing she ngohlak she monghümnang. Tüowa teman Nagaland me lakh tat 96,000, 8,96,000 kahtalan-e tüo jonnang shinang, tüo ngaiyange ngohnang shinang. Hüme jam, üte Nagaland me lei taiwante 38% hei jonne ngohnang shinang. Hangne shima 38% shima Naga kahtok me leppu ja me, phenpu ja me, kahta khoja ngohkema kahta tapan phei me tat me hei, tüo card ta ngohnang shinang. Sheyongpu jing ma tüo card yenang she, hüke üte sempalan-e, üte tampu ngenang sheyange moilan-e she ngohlak ke monghümnang. Ayushman card me teman tak-e tenne taiwante, lakh 5 te ngoi she teman te tawai langshai, ünepa jam hospital me pümpu me tüo lili kati nang jao she, hatüo pawe she ngohpu ate hatüo itamnang. Peli shepupa me Manipur me Noney she minpu district, Yuchangtik she minpu chingshao ja me, ching kahtalan kahham ngohpu te mok she yeshingpulan üwo yetüope hüke-a, yong üla mok she keppu jingne she, ching kahtalan kahham me ngohpu phat taiwante ching kahta ja te yong meng la sha tamyangki sheyangki. Hüme tüo kahta shaji lilak hüya yanglak tüo pong yetüope ngohnangki shepu hüke shingne tamnang. Nga shepupa me Iran woipalan ipu-a, Iran hüyange USA nyi peace deal, tüo peace talk, tüo chingmei wangmei tai shopu, tüo me Iran okpu hisap te, USA no Iran nyi hokpu-a, Iran-e okpu hisap te hüke sign ne mengyangki sheyangki, sheyange jam no Israel jing Prime Minister te hüke-a yongla ütam ja pom kihpu ballistic missile she iman-e hüke nang. Tüo kihpu anglak jingne she, Iran lan-e anglak jingne she, ballistic missile anglak jingne she, Donald Trump-e mongyangki sheyangki, tüo peace deal iman-e chingmei wangmei sign ne mengwante hüke-a mengyangki sheyangki, tüote Israel jing Prime Minister Netanyahu-a tüote mongte yemeipu ngenang. Sheyange jam ünyu, Israel jing Prime Minister jam ünyu, tüo Donald Trump te pressure phalak jingne she, hüke-a USA me ngohpu media lan hüke-a, iye, yonge shom aiye, shengenge nu phayange hüke-a, pressure phawang she, shingemanpalan, üte shempalan ipu, hüke china tamnang. Wok shepupa me, USA Defense Secretary-e ipu-a, USA jing sipahilan Middle East me ngohpu te Iran ne kep wante NATO lan-e yejampu, tejam ne yengaipu jingne she, USA lan-o NATO country lan mihpei hokkema yejamlak kheiya jamlak, taowa public-e tei nyüolak ngohnang, yonge lu teilak ngohnang she, USA jing Defense Secretary-e ipu hüke shingne tamnang. Nyit shepupa me Russia hei Ukraine nyi hokpu, tüo mo hüke-a, Ukraine keppu me hüke-a Russia jing minnga angjing refinery shepu minnga filter ne mengjing hüke-a keppe mengyangki sheyangki. Tüophei tüopu hahpu ne jam ünyu Russia lan-e jam ünyu, kahta haja kholüm trüm ja hüke toiyangki sheyangki, 1360 kahta hüke toiyangki sheyangki Ukraine kahtalan. Hüme jam ünyu Ukraine-e jam ünyu Russia te keppu kaiye tüo oil refinery shinang tüo minnga crude oil shepu-a mut te generate tipu ngohnang ma hango mante manhanpu te. Tüo crude oil na petrol ne linglak, kerosene ne linglak sheyange jam, grease ne linglak sheyange jam ünyu, diesel ne linglak sheyange ünyu, arkata ne linglak lam te shitpu, tüo lili tamhan-e ngaijing. Tüome, tüo phüp mengpu me, Russia kahtok te, waikeipu kih-e minnga tüo phüppu kaiye hüke keiyangki shepu, hüke shingne tamnang. Ünepa jam ünyu Russia me ngohpu building üyong üyong sheyange jam ünyu mene, apu apa mu, minshing nyoi hüke leppu jam state yu kihpu, kahta lingyang phei nok pe noksa kihpu hükepu, mengyangki shepu hatüo shingne tamnang. Ünyu Belarus she minpu country jing president ipu-a, Ukraine te, Russia hei Ukraine nyi hokpu me, iman-o shuyahne tang angkei she Belarus president ipu ngenang. Taowa hangne she ma, Belarus kahtalan student lan hüke tor te taipu Russia te. Tüo bus te Ukraine lan-e keppu missile kaiye, tüo bus me ngohpu kahtalan-o üjing ha meiya phao jayangki. Tüo jingne she Belarus president-e Ukraine te hüke-a hoklak jingne she iman to sapta nyikei she iwante, hüke iyange Belarus jing president ipu-a, tüo Ukraine jing üshanglan-e, woipalan-e hanghe iye shi, ünu, konjong malam phei hüke-a iman-e, shingemanpu phei ünu teitapu phei, iman-e, ngao janne yeklak she, i tannangki she, Belarus president ipu ke shingne tamnang. Tu shepupa me Taliban sipahilan-e, Taliban jing sipahilan te smartphone yejulak jingne she iyangki. Hangne she ma smartphone me, hüke-a, taowa China lingpu ngohnang hüyangpoi email hei ünu Gmail hangai she melam phei ha, America jing ngohnang teman-e jonpu-a, tüo kaiye iman jing details, iman-e taishopu, kuh taishopu, law taishopu tüo, ülao country lan-e shinglak yang she nyampu jingne she, Taliban me ngohpu woipalan-e Taliban sipahilan te, ao smartphone yejulak jingne she iyangki, jonne ngohpalan noi hüke-a, tenyih paiwün yangki shepu ke shingne tamnang. Sheyange jam no kahtoknyu me World Cup won wante, Ronaldo shemei ke ja she, ükhong ja no Messi shemei ke ja she mop wante, hüke-a, Brazil jing nyeitam wonpu, legendary kahta shilak, nyeitam wonpu yonge meipu, manpu kahta ipu-a, Messi-a, shapa Messi shemei ke ja she, kahtoknyu-a kelak-a, shunang ke ja she ipu ngenang. Hüyangpoi teman family members lan, teman jing video te leipu teman pangnyu-a aoshin ngoiya pei. Ronaldo te jampu hüya, üne hüya Messi te jampu tüo comments me Ronaldo te jampalan-a Ronaldo minyan kei sheyange jam no Messi te jampalan-a Messi minyan kei-o sha tüo shingne tamnang, teapu ngao halan.